M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lelonso takumana pano pa tilankhule na Ambuye kuti tisinkhesinkhe za mawu a Mulungu. Ndipo lero mpingo ulipatsa chaka cha Scholastica Woyera Phiri komanso amene moyo wake unali chitsanzo cha mapemphero. Kodi inuyo moyo mwanu mapemphero amatenga gawo lalikulu bwanji? Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu mutu 22 ndime ya 26 mpaka 32 kudzapitiliza ndi mutu 13 ndime ya 33 kulekeza 34. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Demetria Chimoto kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mtenga wabwino akuchokera mu mtenga wabwino wa Mariko Woyera mutu 8 ndime ya 1 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu a mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazaro Phiri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Pa nthawiyo Yeroboamu ankaganiza mu mtima mwake kuti monga mmene zililimu ufumu uzabwereranso ku banja la Davide. Anthu amenewa kamapita kukapereka nsembe ku nyumba ya chauta ku Yerusalemu, mitima yawo izabwerera kwa mbuye yawo Rehoboamu, mfumu ya ku Yuda, ndipo azandipha. Motero mfumuyo itaganizaganiza pa zimenezi, idapanga mafano awiri ana ng'ombe agolide. Tsono idauza anthu kuti, inu anthu a ku Israeli, ku Yerusalemu mwakhala mukupitako nthawi yayitali. Tsopano milungu yanu ndi imene idakutulutsani ku dziko la Igupto. Pamenepo Yeroboamu adatenga fano lina nkuliyika ku Beteli, lina nkuliyika ku Dani. Ndipo zimenezi zidachimwitsa a ku Israeli, poti anthu ena ankapita kukapembedza fano la ku Beteli, ena ankakapembedza fano la ku Dani. Yeroboamu adamanganso nyumba pamalo achipembedzowo, nasankha nsembe pakati pa anthu amene sanali Alevi. Ndipo Yeroboamu adakhazikitsa tsiku la chikondwerero pa tsiku la 15 la mwezi wachisanu ndi chitatu, lofanafana ndi tsiku la chikondwerero limene ankachita ku Yuda. Napereka nsembe paguwa nthawi imeneyo. Adachita zimenezi ku Beteli, namapereka nsembe kwa mafano ana ng'ombe amene iyeyo adapanga. Ndipo ku Beteleko adayikako ansembe pamalo achipembedzo amene adamanga. Yeroboamu sadasiye njira zake zoyipa, koma adayikanso anthu wamba kukhala ansembe pamalo ake achipembedzo. Aliyense amene ankafuna adampatula kuti akhale wansembe wa pamalowo. Limeneli linali tchimo lalikulu pa banja la Yeroboamu. N'chifukwa chake banjalo
lidawonongeka ndi kufafanizika pa dziko lapansi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Uthenga Woyera monga analembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imeneyo anthu ambirimbiri adasonkhananso. Pamene Yesu adaona kuti anthuwo alibe chakudya, adayitana ophunzira ake nawawuza kuti, ndikuwamvera chifundo anthuwa chifukwa akhala nane masiku atatu tsopano ndipo alibe chakudya. Ndikangowabweza kwawo ali ndi njala chonchi, alefuka pa njira, chifukwa ena achokera kutali. Ophunzira ake adamufunsa kuti, anthu ochuluka chotere munthu angawapezere bwanji chakudya chokwanira kuthengo ngati kuno? Yesu adawafunsa kuti, buledi ndiye munaye mngati? Iwo aja adati, msanu ndi muwiri. Apo Yesu adalamula anthu aja kuti akhale pansi. Kenako adatenga buledi msanu ndi muwiri uja, atathokoza Mulungu namnyemanyema nkupereka kwa ophunzira ake kuti akawagawire anthu aja. Ophunzira aja adagawiradi anthuwo. Adalinso ndi tinsomba towerengeka. Yesu adathokoza Mulungu chifukwa cha tinsombato nalamula ophunzira ake kuti aperekenso kwa anthu aja. Anthu adadya mpaka kukhuta. Adatolera zotsala nadzaza madengu 7. Anthu amene adali pamenepo, amuna okha adali ngati 4,000. Pambuyo pake Yesu adatsinzikana nawo anthu aja. Kenaka iye ndi ophunzira ake adalowa mchombo napita ku dera la ku Dalamanuta. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, leronso mawu a Mulungu akutiuza zakufunika kwake kuyika chikhulupiriro chathu chonse mwa Mulungu. Izi zikuchitika pophatikiza ndi chaka cha Scholastica woyera, mlongo wake wa Benedict. Moyo wa Scholastica unali moyo wochititsa chidwi. Anali mayi kapena mwana amene adabadwa mu banja lochita bwino ndithu pamodzi ndi mchimwene wake. Koma amakhala moyo wodzichepetsa, moderate life. Komanso anali mayi kapena munthu amene amapemphera kwambiri. Za moyo wake wopemphera mu mpingo zimaoneka ndithu. Ndipo Scholastica ataona moyo umene mchimwene wake anatsata zidamukhudza, ndipo nayenso adasankha moyo ofanafana nawo namatsatira lamulo kapena malamulo kapena amati Benedictine rule. Banja limodzi, ana amodzi, ochita zinthu zokondweretsa Mulungu. Mafuna ndiyambire pamenepa lero kunena kuti lero lino chifukwa cha mwina materialism kapena kukonda zinthu, tilipo mabanja ambirimbiri ya chikatolika amene timati ine mwana wanga sangakhale wansembe, nanga zidzukulu nkazitenga kuti. Ine mwana wanga sangalowe sisteri, nanga zidzukulu nkazitenga kuti. Ine mwana wanga sangakhale brother, nanga zidzukulu nkazitenga kuti. Mwina sikunena kuti mene akukhalira moyo ma brother masiku ano, ansembe masiku ano, masista masiku ano, sindingafune kuti mwana wanga akakhale. Pa chifukwa chonse chimene mungapereke pali funso. Kodi kuita ndi kumene Mulungu amayitana, kumakhala kwa ife makolo kapena kwa mwanayo ndi Mulungu wake. Ife ngati makolo tiyenera kukhala nazale yothandiza kunena kuti mwana akule mchikhulupiriro ndipo ayankhe utumiki wake. Kama Mulungu afuna kuti mwana akakhale pa banja, ayankhe utumiki wakewo. Kama Mulungu afuna kuti mwana akakhale wansembe kapena brother kapena sister, ayankhe utumiki wakewo. Koma banja
limene okhala maziko kapena skulu yoyamba ya munthu. Mu banja la Scholastica ngati ana pamodzi ndi chimwene wake, makolo awo adavomera kuti ana awo atsate Mulungu, achite za Mulungu, alondole Mulungu, afalitse za Mulungu. Lero tikumtchula woyera Scholastica chifukwa kuti makolo ake adavomera. Lero ndifuna ndiyankhule ndinu makolo mtima wa Mulunguwa kuti kodi inuyo makolo banja lanu ndinu kasupe kapena ndinu skulu ya umunthu. Mabanja ambiri lero akuphwanyidwa chifukwa cha kudzikonda. Mabanja ambiri lero akutha chifukwa cha kudzikonda. Komanso banja ena akuwonongeka chifukwa cha the so-called human rights. Mwana achite zimene angafuna ali ndi ufulu, koma ufulu wina ukatengera ana kuchiwonongeko. Ndipo ife ndife ma witnesses, ana ambiri ndi amene adawonongeka chifukwa cha negligence ya makolo. Mwana ali ndi ufulu, koma adasankha zinthu zoyipa, adasankha zinthu zolakwika. Nthawi zinaso ana ena sali pabwino chifukwa chonena kuti makolo mudawaletsa kuyankha kuyitana kwa Mulungu. Zikamachitika zikuona kuti mwanayo alunkha tsoka, ayi, simudatengulire vocation yake mbanja muja. Choncho pamba ndipafuna kuti pemphere mabanja onse achikatolika, mabanja onse achikristu, kuti akhale mabanja amene ali nazare ya mbewu yabwino. Akhale mabanja amene muli kasupe kapena magwero la kuyitanidwa. Kandi kunsembe, kandi ku brother and sister, kandi ku doctor, kandi political life. Koma anaja akakula mbanja muja ndi makhalidwe abwino, adzakhala good politicians, adzakhala good business people, adzakhala good priests, good sisters, good brothers. Chifukwa banja ndi kasupe. Choncho mu chaka cha Scholastica chikutikumbutsa za kufunika kwake kuti banja likhale maziko a moyo wabwino, kuti banja likhale nazare mmene mutukwe mbewu za thanzi, thupi komanso mzimu. Banja lisanduke skulu ya umunthu. Scholastica ndi Benedict anali anochokera mu banja labwino. Sadaone kulemera kwawo ngati chipsinjo kuti asankhe kutenda kwa Mulungu, koma mtima wawo utavomera kutenda kwa Mulungu, makolo awo utavomera kuti apite. Lero mu mpingo tini maphunziro akuya ozama chifukwa cha moyo umenewu. Kodi ifeyo ngati Akhristu timasankha kuyitana kwa Mulungu? Kodi ife ngati Akhristu timavomera zimene Mulungu afuna? Ndawu zina chifukwa chonena kuti ndi moyo onena kuti mwina zikachitika izi chichitike nchakuti, zikachitika nchakuti, timalephera kuona beyond zimene zozo. Ophunzira muthenga thuwa bwino walero ndi chitsanzo chabwino. Ambuye sakumvera chisoni anthu aja asangopita ndapatse china chake. Ali tekuthenga kuti kuno nonso Ambuye Yesu ninotani kuti tingakule chodyesa anthu osewa. Sanena kuti aphunzira aja adayiwala who Jesus was. Adayiwala kuti mmene amayenda naye adachita zotani. Ndangati anthu amene adachiritsa amene wamadziwa. Ndangati anthu amene adatulutsa mizimu pamwa iwo. Koma they are still saying kuthenga kuno Ambuye tikatenga chodyesa anthu osewa. Chikhulupiriro chinali chochepa. Zina zimene zikulakwira masiku ano kwa ife Akhristu ndikumalepheranso konza zinthu chifukwa chikhulupiriro chathu ndi chochepa. Chikhulupiriro chathu si chakuya. Chikhulupiriro chathu chilinga chidabzalidwa pa miyala, pa nthaka ya pamwamba pa mwala, kuti because nthaka inali shallow chimakula mokhulupirira, but it doesn't last. We wither zinthu zikafika. Ife ngati Akhristu tikumemedwa kuti tizindikire there's nothing impossible with Jesus. There's nothing impossible for and with God. Chilichonse is possible. Ndifake bread wochepa ndi nsomba tochepa akudyesa anthu amuna okhaokha 4,000. Zimene timanena tikamalephetsana kuyankha kuyitana kwa Mulungu, timaganiza kuti tikatero zina zake zidzatipitirira m'moyo. Timakhala kuti chifukwa choti tili short sighted in faith.
ndife azakeyo mchikhulupiriro. Chikhulupiriro chathu nchachifupi, sitiona beyond. Koma ngati akhristu amene akuzindikira kunena kuti kuyankha kuyitanidwa ndi Mulungu kumakhala kuli ndi chifukwa choti anthu ena ambiri afike pafupi naye, anthu ena ambiri ali ndi chipulumutso. Uthenga wathu wabwino kutiuza unena kuti ndi chochepa timene tili nato tikhoza kuchita zazikulu bola timukhulupirira Ambuye Yesu. Bola tike mawu athu onse mwa Ambuye Yesu Khristu. Tidzasanduka anthu ake, tidzasanduka zida zake ngati timukhulupirira. Chaka cha Scholastica chitikumbutse, chitithandize kuzindikira poyamba ngati mabanja kuti titengulire vocation ya ana athu. Kachiwiri kuti kupyolera mu kuyitanidwa kuchokera mu banja la umoyo wodzaza ndi umulungu, Mulungu adzachita zazikulu pa dziko lapansi kupyolera mwa ife. Tipempherere mabanja onse a Chikhristu akhale mabanja achitsanzo. Tipempherere mabanja onse a Chikatolika akhale mabanja achitsanzo, kuti banja lililonse khali nazale la zinthu zabwino. Komanso tikumbukire kuti khandi chikhulupiriro chathunthu mwa Yesu Khristu. Chifukwa ndi Ambuye Yesu Khristu palibe chosatheka. Bread wochepa, nsomba zochepa, akudyetsa zikwi za anthu. Chimene kuchita lero nkunena kuti Ambuye zanga ndizi, chita nazoni monga mmene mukufunira. Osampatsa ma conditions Mulungu, osampatsa ma limitations Mulungu. Chifukwa Mulungu alibe limit. Limitation imakhala mchikhulupiriro chathu. Ngati sitimkhulupirira sizikachitika zambiri moyo mwathu. Tikamukhulupirira chilichonse chidzakhala chotheka. Scholastica woyera mutipempherere ife. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Cheerio!